mid-day meal worker-rang kam dontongna ka·mikenata. A·dokni dingtang dingtang skulrango mid-day meal-ko song·e on·enggipa aro uamangna dakchakenggipa manderangna uamangni man·a nangkuenggipa jagittamni dolmarangko da·onan on·kujaengani gimin re·baenggipa jaonide kamtangtangko dontongatna gita ka·mikenataniko on·angaha. Mid-day meal worker-rangni parakatani gitade, uamangni man·gnirangko somai gita sorkari on·na ku·chakahachim. Indiba da·o re·anggipa July jaoni September jaona kingkingan uamangni man·gnirangko on·kujaenga ine koborna parakataha. Indake ong·engon a·dokni dingtang dingtang skulrango mid-day meal-ko song·e on·enggipa manderangna, uamangna dakchakenggipa manderangna ia jagittamni dolmarangko October-ni 20-ni gisepo on·jagenchim ong·ode, mikkang jadipetde kamrangko dontongatgnok ine Mid-day Meals Workers Union mikrakataniko on·angaha. Chinga mikkang jaonide kamrangko ka·gija jinma jingjengatanirangko dakangskagnok. Chinga kamrangko dontongaode skulrango poraienggipa bi·sarangna neng·nikanirangko man·skagnok ine unionni dilgiparang parakataha. Tura diocese-ni bilsi 50 gapaniko manianggen. Tura diocese-ni bilsi 50 gapaniko re·baenggipa November jani 4 aro 5 tarikrango Tura Don Bosco Higher Secondary School kal·chakramo dal·bee maniangna sienga aro iana da·o chinga kamrangko ka·sotokenga ine koborna parakataha. November-ni 4 tariko Shillong Diocese-ni Archbishop Most Reverend Victor Lyngdoh, Tura Sacred Heart-ni Serene Adoration Chapel-ko dilanggen. Aro November-ni 5 tariko North East Bishop Council-ni Chairman John Morchila Holy Mass-ko dilangskagen. Tura Diocese-ni bilsi 50 gapaniko bang·bea skul aro college-rango kuliaha. Aro iachin A·chik a·songni manderangna a·gilsakni seng·ani baksana an·ching baljokanikoba on·na man·aha ine uiataha. MBOSE-ni Golden Jubilee manianiko a·bachengata. Meghalaya Board of School Education MBOSE-ni Golden Jubilee-ba bilsi 50 gapaniko Turao salgittamna maniangengon ia manianiko Monggolbal salo dingtangmancha bike rally-ko ong·atanichi a·bachengataha. Bike rally-ko sku pring 15 baji dipet MBOSE-ni campus-o a·bachengatenba Walbakreo donggipa Green Haven-o matchotaha. Aro ia bike rally-ko NH51 MBOSE-ni staff aro dingtang dingtang skulrangba bak ra·tokaha. Gnigipa salo chong·motan da·al October-ni 18 tariko a·dokni Deputy Chief Minister Sniawbhalang Dhar mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Aro unbaksana a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma, Education Department-ni Commissioner Secretary Prabin Bakshi aro dingtang dingtang officer-rangba dongpae ia manianio bakko ra·angaha. Today we had the Honorable Deputy Chief Minister of Meghalaya, Mr. Sniawbhalang Dhar, as our chief guest for the inaugural function. And then we had Mr. Rakkam A Sangma, our Honorable Education Minister, as the guest of honor. And a host of other dignitaries, Shri H M Shangpliang, who's the advisor in education to the Government of Meghalaya, Shri Subir Marak, the Honorable MLA, DC, SP, and a host of other dignitaries, the former executive chairman of Meghalaya Board of School Education, the Secretary Education, who was also representing the Commissioner Secretary Education Department. I think it was good going, and the program went very well, and at least I'm satisfied that the first leg of our Golden Jubilee celebration got a thumping success. The performances were extraordinarily beautiful. People appreciated it, all the cultural items, the songs, especially the song by the HTC choir group was really, I think that was the showstopper. Well, that doesn't mean that others were a little less. Everybody was good, but I think that was a showstopper for today's program. And God willing, we will continue with the grand celebrations tomorrow also. And our Honorable Chief Minister Meghalaya, Dr. Conrad K Sangma, will be joining us for the closing ceremony. And we're really looking forward to that. Da·alni koborrang inon matchotaha. Nisoenggipa sakantikon mitela.